ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI, mga dugang oras tango niyan, 3 minutos pasado alas 9 nin pag-aga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. You're my life, surrounded by couples all the time. Pinapaisi sa gabos ng miyembros konsolidores kan Caso Reco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Caso Reco 3 office sa inyong lugar. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9. Bueno po mga dugang, maray na pagkagasin na kabos. Welcome digdi sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection. Aldaw na Webes, Petsa, 29 na kan bulan na Hunyo 2023. Tapos na po ang mga parantabay niya ito digdi sa bilog na Ringconada area. And syempre sa gabos na inaabot po kan sa muyang broadcast. Sa mga nakatutok ko niyan sa sindang transistor radio, kumusta po kamo dyan sa 1332 kan sindang mga radyo. Welcome mga tugang digdi sa logan sa tuyang programa. Abot po kitang 11 o'clock nin pagkaaga sa mga informasyon pagrulay-ulay niya to kan mga napapanaw na issue. And siyempre mga informasyon man halis sa tuyang mga pagriba sa luwas, mga karondang patrollers. Ganyan po pinta kasi dyan sa Banuan ka na Pulang Albay. Happy Fiesta po sa mga taga dyan sa Banuan ka na Pulanggi. Kamusta ka mo dyan? Welcome po digdi sa tuyang programa. Sana nasa marahay man po kamong kamugtakan ngunyan.
Igwa pa pala nin ano digdi. Okay, sige. Pagayon po ang sirang kansaldang mga tugang niya na aldaw. Siguro tamang-tama duman sa mga may kalakawan ngunyan, ano? Sa mga may trabaho. Welcome po. Kamusta? Kumusta po dyan sa probinsya Canalbay? Medyo bulkan mayon mga tugang day pagiraray nasa normal na kamugtakan. Day pagiraray nasa normal na bulkan mayon mga tugang, ha? Pero igwa po kitang mga impormasyon na ipapaabot sa Indo. Dapit po sa bulkan mayon. Saan kuyan mga tugang Penro, dyan po sa probinsya Canalbay, gusto pong magkaigwanin plano na masurvey ang protected areas dyan po sa Bulkan Mayon. Kung ini magbalik na po sa normal na estado. Kaya mas maray na po yan para at least ang DNR makapag paabot man kan sa indang report kung igwanin mga nagka-route na mga pagrurugaring, mga pananom, sinibapa dyan sa palibot ka na Bulkan Mayon. Sinda po makondukta nin inspection, assessment. Ini pong DNR digdi sa Bicol sa paagiman po kan Penro Albay mga tugang. Lalo na po dyan sa protected areas sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Ini oras na magkalmada ng mga tugang asin makabuelta na sa normal ang sitwasyon kan nasabi ng bulkan. Kaya ngunyan pa sana, pinagsisiguro po mga tugang kan mga opisyales kan DNR, katabang po ang Provincial Environment Natural Resources Office mga tugang, Penro. Lalo na sa indang officer in charge si Jerry Arena kung sain kaibanan sa mga hihilingon ninda kun pira itong naging danyos po kan presenting sitwasyon kan bulkan, lalo na sa mga sinasabi nindang protehidong lugar. Kaya kasabay po digdi ang pagbilog man kan estratehiya sa paagiman kan pagrehabilitar kaini. Ang DNR Regional Director si Engineer Maria Socorro Abo nagapahayag man na mantinidong nasa marhay na kondisyon ang kalidad kan duros sa palibot po kan bulkan basado sa datos na natitipon kan sa indang opisina. Kaya mayong problema, ano? Mayong problema po ang duros unless kung iyan po nagbubuga nin makapal na abo. Adyan po sa nasabi ng lugar. And saro pa po sa mga nalingawan ko pala na Love the Philippines! Dapat yan ang primerong imbukada niya ito sa laugan sa tuyang programa. Love the Philippines! Ayan na po ang bagong logo niyan kan Department of Tourism. Kundi garo si Congressman Joey Sarte Salceda kan probinsya Canalbay hinahanap taday kaibanan duman sa ipinahiling kan Department of Tourism durante kan sinda mag ikondusir na kaya gibuhon ang anibersaryo. Mayo po an ko yan, Mayo po an Mayon Volcano duman sa ipinagpaluwas na video siguro kan Department of Tourism. Ano daw? Ano kaya siring ang nangyari mga tugang, ano? Aaramon niya to yan, aratyan sana sa loob kan sa tuyang programa mga tugang. Bicol Connection Report.
Bueno naman ang report, mga tugang nasa linya ko niyan, si Karondang Vanessa Tataro Madingbani. Good morning, please come in. Yes, Padi. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng parantabay kan sa imo programa. Pinag-aaram ko and informasyon na nakapot sa tuya, Padi, about sa robbery incident Opo? na nagpasaras. Then sabi sa Banwang na Nabwa, Camarines Sur, so, nangyari iniyo alas 4 ng kahapon sa Zona 3, Barangay Lourdes siyang Nabwa, sabi. Zona And, 3, sa Zona 3 kan Barangay Lourdes, kan Barangay ano yan? Barangay Santiago Yang. Lourdes yang Nabwa. Kadakol kayang mga yang dyan eh. Lourdes Yang, Iyo, Santiago Yang. May Lourdes, may Lourdes Old, may Lourdes Young. Pero in an robbery incident sabi ang nangyari dyan sabi sa Zona 3, Barangay Lourdes Young, Nabwa, Camarines Sur. Kung na napapasala, duman iniyo sa may banda ni dating yatong pag-iriba, si Karondang Elmer Estrado. Iyo, tama. Duman sa pakalampas sa may Campo Santo, itong kung going Legazpi, pawala. Iyo mo nang na. And basta dito sa nakakaputon niya itong gutter entry report, alas 4 ng kahapon, kasugma, kan-an sa Romerwell is para sa Isalud. 24 anyos ni soltero. Presidente kan naunang bitang niya itong barangay sa Banwang kan Nabwa an dakot na prehindir kasarong Noli Agonos Iliagas. Ang nasa ng na-prehindir ang dakot sa akto o ading si Noli Agonos Iliagas pagsarain kahit kung si Armando Estadilla Ibergado, 54 anyos ang edad sa inyo, may agom at ang residente kan Zona 2, Barangay Lourdes yang Nabwa, Camarines Sur, and pinagsasabi sa informasyon sa Padi na nasambitan ng suspect, ang nadakop sa aksyon, yan plus na naghahabon ng magkapirang mga bagay na pagsasabiri duman sa compound na pagsasabiri sabi kansarong Armando Estadilla. Kung dito napapasala, sabi niya kay Iniyo. Duman yan kay Manager Lodibel. Iyo, kung dito napapasala. And baka niligbis sa report, ang nasambitan ng suspect, ang naglaog sa compound. And apang sasabihin ni Sir Armando Estadilla, kapag kang pagraot sa doorknob kang nasambitan ng harong, and itong Jeffrey Liamat, ang tulos na nagdilag at abitali, and yun na-recover sa posisyon at in control sa inyo, sa nag-aigwa siguro ni Hapurus Operation. Kaya nadakop ang nasambitan ng suspect, nadakop sa posisyon sa inyo, ang magpapirang metal scrap, sabi ko karong pedaso kang refrigerator motor, karong set kan embalming kit, itong gamit sa pag-imbal sa mar, sabi ko karong pedaso kan digging bar, and the duplex wire, na pagsasabi rin mismo ni Sir Armando Estadilla. So, sa pag-verify pa tabi, duman sa pag-inspection, verification pa duman sa compound, na pag-araman, na magkapira pang mga gamit ang nawawara, sharing kan sarong pidaso kan vehicle rim, 5 pidaso kan seater lens, sarong pidaso kan refrigerator motor, 26 na pidaso kan metal pipe, karong pidaso ng gas range, karong kahon ng welding rod, karong unit ng welding machine, as in 50 kilo kun duplex wire tadi. Na nagkakita 1,000 pesos.
Siguro, So, siguro an suspect tabi mading bani bakusa na yan sulo igwayanin mga pag-iriba. Tadaiman po yan makukagabos kung sulo-sulo siya, no? Imanindad na, and ang suspect, ang pinag-turn over dyan sa Nabua MPS, Mm. kapag si Noli, as in itong si Sir Armando, Mhm. and ini para sabi nga ni kaya kawan ni magkakandidates posisyon dyan sabi sa may Nabua Custodial Facility. Mhm. So, pagkatapos niya ito na pinag-aaram, nasambitan ng informasyon and follow-up at nasambitan ng robbery incident kung itong mga itong pinag-verify din ng mga mawawarang gamit pa Mhm. ang talagang pinaghabon kasi nasambitan na suspesado at kading June. Maray nga ni mading bani dahil sinda pinaha, napaha o kaya dahil nagmaraso walanuhan tabakan nakainom pa sila ng formalin dyan. Nakainin pwede nga na formal. Baka napaha sinda, baka nakainom pa sinda. Ha? Pero itong Iyo. report mo, igwang nakuana itong ginagamit sa pag-imbalsamar. Itong mga na saro sa mga na-report niya to, itong nawawara na mga bagay, Mm. kay bahan na nga niya itong sarong pidaso kan o sarong set min pan-imbal samar pari Nako. itong embalming kit Mahal. nawawara pa iniyo Mahal tapos yan. magkapira pang mga gamit. Mahal So, yan. yan ang patapos nito na pinag-aaram dyan po sa Nabua NPS kung napasain ang mga nasambitan ng nawawarang gamit and kung iniyo itong suspect talagang pinaghabol at mga nasambitan ng mga bagay. Sa mga So, yan muna kami. sa mga nag-aantabay kaya sa tuya baka magngalas anong nga tamay nako anin nin set itong ginagamit sa pag-imbalsama. Pamilya kaya ni Manoy Pupoy Estadilla saka ni Manager Lodabel. Ano yan may sa dirinin sarong parlor itong sagadan. Iyo. And dyan sabi itinag-locate sa may parte kan Lourdes Yang, Nabua, Camarines. Mhm. So, alagad may man po may caretaker man dyan. Mm. And yan ang pinag-aaram niya to kung tapos na nasalisikan, ang nasambitan ng parlor, mansang may aram niya to, may tao man dyan. Oo, igwa So, dyan yung tao. Oo, duman nagayo sa may chapel. Sa baba. iyo baga, iyo tabi. So, para kung-follow niya to, sa nasambitan ng robbery incident, diba, ako na nga to ng introduce ka inyo, dyan sabi, sa Nabua MPS. So, para may interest pa yan muna, ang sabi informasyon gikan sa location, para sa imong programa, sigana sa tata. Bicol Connection Report. Salamat kay Karandang Vanessa Tataro. Actually, kan nagtalikod pa ining sarong aldaw na dangog ko. Grabe po so kauyaman ni Manny Pupoy Estadilla. Agum ni Manager Lodabel. Ining nasabi ng kuyan panghahabon sa sainda mga tugang. Pero maray nga nita nadakop na po si suspect mga tugang. At dyan po sa igwa kaya sindang funeral chapel, parlor, ang pamilya Estadilla dyan sa Banuan kan Batu, Camarines Sur. Bicol Connection Report. Back to back na report mga tugang nag-uusok-usok Love the Philippines. Si Karundang Philip Baracena nasa linya ko niyan. Karundang Philip, good morning. Salamat, Tabi karon ng June. Good morning sa maparantabay niya. To uliaw na patigdi sa Barangay Santa Elena, Sunod kan Iriga. Yan connection ni kan gigibuhon na coconut tree planting activity. Makaulay niya to si Sir Jan Luna, na Senior Agriculturist kan Philippine Coconut Authority, Camarines Sur 2, na nakabase digdi sa siyudad ka na Iriga. Anong pangalan ko Karundang Philip? Si Sir Jan Lona. Si Jan Lona. Sige. Sir, good morning po. Like to sa DCKI, ang korpo si
karon June birthday ko. June. Hello, Mr. Lona, good morning. po. Sa gabos na nag-iirungod sa di Radio Rinconada. Yaw po muna si Sir Philip. Salamat. Opo. Pinag-cover po ining sa muyang activities. Hello, Sir John. Opo. Maray na aga po. Maray na agad tabi, Sir John Lona. Ano yan, dawa medyo maguran, dagos puan sa indong tree planting nagigibuhon. Ano po ang tree planting ngayon po is a national simultaneous tree planting activity throughout the Philippines po ini. Opo. Ini po dahil sa 50th year anniversary ng PCA na pinagsisilibrar ganyan. So, pirang pidaso po nin mga nyog ang itatanong po nindo? Hindi po sa Barangay Santa Elena, sa barangay ni Punong Barangay Rodolfo Contan, tao po kami libreng 100 seedlings na takunan dwarf seedlings. Ini po ang early bearing sa laog ng tulong taon, nagbubunga na po ini. Ayan po so mga harababasa na, mga harababa lang po. Opo. So pag iyan po nagbunga sa laog ng tulong taon, igwa na pong produktong makuka. So si say po an ko yan, mga beneficiaries po kayan. Ano yan itatanong nindo duman sa pagsasadiri kan gobyerno na daga? Ini po, farmer po ang may sadere. Iyo po. Nag-offer siya ng ginibuming dream farm. Ini po yan, ito po sa barangay Santa Elena. Mga pirang open man po. Opo. Mga pirang ektarya po ining ginigibo nindong demo farm. Ang katanaman nito ini mga lampas man po ini sarong ektarya. Di mahiwas man po mahiwas man po. Mahiwas man po. Opo. Open man po kami sa mga gusto pang mag-avail ng libreng similya. Dakol ang missionary, nagsurat lang po ang mga interesadong farmer or mga local government unit para ma-accommodar man po. Ano yan, pwedeng personal na paraoma na dawa bako taga Camarines Sur, pwedeng maghagad po sa Indo? Mag-request? Kung hindi po sa Camarines Sur sa area, pwede pong maghagad. Miski isa na paraoma, i-endorse mo po yan. Pero kung halimbawa taga dyan sa Rumbukid kan sakop na kang probinsya nin Albay, dahil na po pwede. Pwede po i-endorse mo na po dumanta. Igwaman daw. Igwaman po. Oo, pwede po yan. Although Albay, naman lang kita sa Albay man. Tatabangan na lang po nindo. Tatabangan na lang po nindo. Aram po, an sa kuyang father-in-law, kuyan siya, farmer. Igwanin mga nyog, medyo nasasakitan na. Tapos iba, mga haralangkaw ng nyog, medyo nasasakitan naman. Kaya siguro mas magayon po yan na itong mga harababang nyog sana na after 3 years, pwede yan pong mag-gosisinda. Bako man daw po yan delikado duman sa mga parahabon? Dahil man po. Siyempre, mabantayan mo. Kudalan po na nga na inita. Ini pwede maging source of seedlings or seedlets sa mga kapatnal daw. Anbo nga kayan tabi, Mr. John Lona, kuyan, so darakulaman o sumedyo saradit sa nang kuyan, nyog? Darakula po siya, regular po, sir. Regular. So, bako siyang itong pagsasabi kukunin nyo. Darakula po ini. Magayon yan na dahil na po madidipisilan sa mga medyo may edad ng para sanggot ninyo. Po, gusto mo aki, madali nang magguno. Po. Ang problema pati sa social media, nagpapapicture na si babae nagguguno sa nyog, ito pala, so hapabaman sa nang nyog, kadakulin bunga. Yun po. Certified po ini. Opo, magayon po. Talaga. So, magayon po. Aside saan, igwa pa kami nakalar sa area 12,000 plus. Yan sa San Pedro. Nagtarambo naman, ipapanaot pa ng libre. Yung mga coconut farmer tayo sa Rinconada. Dapat pala si mga barangay official pagkakataon na magpakitang gilas before the election na si mga parauma dyan sa indang lugar kami na ron na maghagad, magtanom kaning nyug. Oo. Tama po. Ma-eleksyon na naman patuloy. Igual lang ng proyektong Daiman po daw yan sa barangay. Baka gamiton tabi yan na Mr. Lona na mahagad sa indong ko yan. Tapos itawataw duman sa mga kabarangay. Mga kandidato pala.
Basta marami po ang intention pag-agad. Correct. Okay lang po yan. Okay. Dahil man kami na mamulitik. Iya po, sir. joke lang po. Pero magayon po ang sendong ko yan, ang sendong programa, ano, magayon po. Magayon po. Magayon po, yaon yan po sa Manila, si Ma'am Mercy Salazar, itong Ansamoyang Division Chief na kay Reba naman so Regional Manager, may nag-attend naman sa Coconut Palace, sa ini nga ng celebration na ini sa Central Office. Ay, po. Nationwide po kaya ini. Kung halimbawa ako, andag ako diit lang, pwedeng maghagad, ito ako na lang duman kay Panugangan. O pwede po yan, sir. Kapa. Sir Ayan po. Philip yan, tinugaan ko ano ini. Piraman pinagtao sa iya, mabilang ko daw. Sabi ka, so, kami na lang dahil, ano kayo, Mr. Philip? Bakit matanan ko ano Ayan po. yung binding po? Ayan po, sige, uy, bainting po, dakol na yan. Sige po, baka may hapot man si Karundang Philip Baracena. Sir Philip. Mga ano pong line agencies na maparticipar digdi sa indong coconut planting activity. Ay, salamat. Magayon po ang hapat ni Sir Philip. Ang inimbitaran nito, siyempre, si Mayor Rex Oleva, ang local government ng City of Iriga, Mayor, ang National Commission on Indigenous People, Philippine National Police, Department of Agrarian Reform, and DNR. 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 Ayan po. Ayan po. Kaya ano nga po kami sa Fraternal Order of Eagles, invited na po. May representative man sinda. Member ka po dyan sa Fraternal of Eagles? Opo, igwa man sinda iging kalaag na tatanuman nunda para may nakalaag man ng ngaran doon sa indang organization. So mga barangay official tabi, Mr. Luna, yarao na dyan? Yarao na po, katabang nga nag-layout kami iging. I see. Ayan po. Opo. Sige po. Opo. Okay, Philip. Pangapudan mo na lang po sa mga paratanong ninyo digdi sa Rinconada area. Ay, hello sir. Opo, sir. Sige, go ahead po. Ako po nangangapudan sa mga tugangtang farmers, tenant, sa Rinconada na kung pwede magpa-register kita naman sa National Coconut Farmers Registry System po ito ang babasihan may pagtaon ng mga benepisyo sa sapong mga tugang. Na may nakalaan po kitang 100 billion Coco Levy Fund Trust na gagamitin sa pagtaon ng mga proyekto para sa inda. Igwasin ng financing, igwang scholarship, may PhilHealth po yan. Asin ang pagtaon ng mga libreng abono, intercrop, animals, asin nyug. Yaon gan po gagamitin ang sa laog ng 50 years. So, kaya importante po makarehistro po sinda sa kanya-kanyang munisipyo kung dahil man duman ma-accommodate hindi po kamo sa provincial office mo sa Iriga. ano po yan, Mr. Lona? Ano po yan? Saro na po yan sa mga programa ngunyan kan national government, lalo na ni President BBM? Ini po, kuyan pa po ini during the time pa po ini napirmahan ini CFIDP kang panahon pa po ni Rodrigo Roa Duterte po. So pigpapadagos ng ngunyan, hanggang ngunyan pinag-implementa. Hindi po. Sana na-aproban sa law, asin nakuatan na si Sir duman sa investment sa kay Guam ang kating 100 billion. Dahil naman sa Coco Levy na kinulikta sa mga tugong para OMA kang panahon ni President Ferdinand Marcos. Okay, sige po. Kasama Philip. Yes, so ini sabi karon ng June na May mga barangay official na diyan. Oo, yan si Agawad Joseph Piñones. Pwede man may ma-interview kitang official di barangay. Nagbagsak na kayan uran. Kaya siriro muna pa dito barangay official. Hahanap mo si Kapitan Rodi Pungtan. Ako daw si Kapitan baka nagtatanong sa libot. Yun.
So maray na yan, ikapalan iguanin 20 po ninyo ni tatao sa imo. Nga halak-halaka. Maiwas manan sa imong kayan, kadagaan dyan sa Santiago. Ako, duman sa Tiroma. Pambayo ng rayon. Sa ako po ba si Roma, kan PCE, digdi sa Siyudad Caniriga. Ay, tama. Regional office bagayan. May branch. Branch 2. Oo. Okay, sige. Tapos iba pa mga banwaan sa partido area. So, maduman ka sa si Roma palan. May naka-star na ako duman na tugang. Tugang. Pag una ako, maestar ka naman, tama kapitan ka man. Ay, kita kayo. Okay, So, sige. halidigdi sa Barangay Santa Elena, Siyudad Caniriga, nakaibahan niya to si Sir Jan Luna, ang Senior Agriculturist ka na Philippine Coconut Authority, as in tagabos ng mga rayaon digdi. Musta na lang, lalong-lalo na. So, mga paratanom min nyong. Ini man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Thank you so much kay karundang Philip Barasena, kay Mr. John Lona, ang Senior Agriculturist. Kan PCA mga tugang mataranong po sindanin itong mga dwarf nanyog sa mga harababa sa nano. Usong-uso na po yan ngunyan. Bakunang so inaapod na lanyog. So haralangkaw na puon ninyog mga tugang. Minsan ang mga paraoma nararaot po sa indang mata pag masanggot tapos mainit ang panahon. Kaya maray na po yan ang PCA ngunyan, ang gobyerno niya to nagigibunin paagit ang aning mas makataupunin kadagdagan na tabang sa mga paraoma ninyog digdi sa tuyang nasyon. Mapilta kami mga tugang at chance na may mga commercial po muna kami. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Okay, thank you so much kay inyo ni Chaboy na obra sa mga commercial na yan ha. Thank you and good morning kiraray sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan sa log na sa tuyang programa. Hindi po ang Bicol Connection 20 minutes before alas 10 nin pagkaaga po mga tugang. Abot po kitang 11 o'clock nin aga ha, digdi sa programa. Good morning ki Yeng Ronda, Birdie Floor, si Catherine Lee, and si Minik Enrili Lee. Kaya nag-aantabay sindangon yan na pag-aaga. Salamat na marahay na si Bing Del Agua, si Monet Zuelo Sergio. And si Papa niya itong mga nag-aantabay ngunyan, si Madam Betsy Udabar dyan sa Hong Kong. Si Neni Camila Olayon, si Pinsan Jaime Valiente Verde Flor, si Cynthia Salvadora, oy si Pilin Samkas Samojo. Good morning, Kasili. Yan. Si August Borromeo Ramboyong Jr., good morning. Si Manay Marisa H. Mendoza, and si Venus Verde Flor Venus, yun, Venson palan, Venus. Si Marisa Alcoba, yung nag-aantabay man. Ay, kadahol kita mga parantabay. Si Ruth Lopez D, si Alma Briboneria. Good morning po sa Indo po, Gabos. And syempre, kadakol pa. Si Lorna Barasina dyan sa abroad. Happy listening. Salamat. Si Sonia Pontanares.
Good morning sa Indo po gabos dyan. Nakalarawan doon ng marami kong alaala. At biglang akong lumuha dahil Dyan po sa Banwaan kan Bao Camarines Sur ang pagpaabot man niya to nin good morning sa Indo. Ini pong matinik na kuyan para bariwas nin illegal na droga mga tugang. Oy, si Iva Scorp. Good morning. Matinik na para bariwas nin illegal na droga mga tugang. Ini po na kung may sa pagkapalus ka, natuklo ini kan mga miyembros kan na PNP mga tugang. Dahil na po na nakagibong makapalagpan sa rong bistadong parebariwas nin illegal na droga. At sa barangay kan ini po masiod sa ginibong bypass operation for violation of Republic Act 69165 kan mga operatiba kan PNP Bao sa barangay Buluang, Bao, Camarines Sur. Kasod ma po ini nangyari. Alas 9 nin pagkabanggi, kasubanggi Petsa 28 kan bulan na Hunyo 2023. Dyan sa nasabi ng barangay Buluang. Arestado ang suspect si Aka Bansot. 24 anyos, soltero, laborer. Ini po residente kan Centro Street, barangay Buluang, Bao, Camarines Sur. Ini po kaya naaktuhan na nagbebenta ng illegal na droga sa rong operatibang polis dahil po bisto. Nagsagin-sagin o sinasabing poster buyer. Operatiba kan polis. Sa investigasyon, mga tugang sa hawak kan suspect na pinagtistiguhan man kan mga inapod na mandatory witnesses po mga tugang, nakuha halis sa iyan sarong pidasong heat seal transparent plastic sachet na may laman na pinagtutubudan na shabu o buy-bust item. Tapos sa pirang pidasong 500 piso bill na nagserving buy-bust money, asin sarong black pouch na may laman na tulong pidasong heat seal transparent plastic sachet na may laman na pinagtutubudan na shabu. Ang illegal na droga, ini po na kumpiskar. Asin may gabat na 0.5 gramo, may street value na nagkakandida din 3,400 pesos. So sa ngunyan, nagapihap na po kan malipot na batpat ang suspect. Dyan po sa Bao Municipal Police Station, mantang pinagpipreparar naman ang kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 kontra sa SAIA. So ayan po accomplishment kan mga miyembros kan PNP sa pahinginot ni Police Major Dennis Kindara, Chief of Police kan Bao MPS. Congrats Dahil pa talaga na kukuyan, dahil pa talaga na raraya ining iba niya tong mga kababayan. Dahil niya to aram kung iyan talaga dahil sa nasa sobrang pagtios na experience ninda o talagang ini po kuya naman ninda hilig na talaga ining pagpapabariwas kan illegal na droga po mga tugang. Soltero, baka talagang may sa pagkapalusda. Ini pong parabariwas nin illegal na kuyan, droga. Mayaman kamong makukuha kayan pag kamo po natuklo, may kaso kamo sa 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Tapos hirakman makasupog kan sa indong kuyan, kan sa indong pamilya. Dawa pa paano maraot sa buot kan mga magurang na aki pinadakula nintama inataman o inasikaso pinaeskwela alagad pagabot kan oras na dapla sa arog kining
mayong kwentang nakakaraot na droga sa buhay kan tao. Kaya siguro sa mga, lalo na sa mga jóvenes ko niyan, kung kamo itong sinasabing for curiosity tabi cheap, nanamitan kan mga jóvenes dahil curious sa illegal na droga, mahiling lamang ngayon manamitan, alagad pag kamo po nakanamit kayan, pag tuminama sa indong hawak, nabuyo kamo, and pagabot kan oras, hanap na po yan indo mga tugang. Baka mangyari kayan, sa indong diwa, naglalakbay na. Sakit po ba ganyan, ano? Lakbay, diwa. Kaya siguro si mga magurang, dobling pag-asikaso sa mga aki. Ito niyan medyo nagpapasaway, dahil nagdadangog, may dit man sigurong pagkastigo. Dawa nga ni may batas na kita na bawal pagkastigoan ang aki. Ay paano, kung di mo na yan matatawanin kastigo, ito man na ba kung grabe? Si tama sana. Masa na importante, ukit sa payukan mga aki na ang pagkastigo huli sa pagkamot kan mga magura. Tanganing pagabot kan panahon, day po sinda mapariwarat. Kaya lalo na po ngunyan, ang mga kahobinesan, for curiosity mga tugang kung ano nung mga ginigibo. Dugay na nga ni an oras, o kaya lawod na, nasa kalsada pa, nasa kalye pa, sigian kung ano nung mga ginigibo. Minsan yan, nagirinuman na dyan sa kalye. Di ba bawal yan na magirinuman ka mo dyan sa kalye? Dahil lang ka mo nataymingan ka na mga otoridad o kanang PNP. O baka man kan mga tanod, dahil naririparo, huli man sa, siyempre, mga barkada siguro. Baka maanggutan sinda, kaya maanggot sa inda na labi na ngaya. Kita-kita man sana, dahil nakangaya ka mo yan. Dahil na lang ngayon ito pinabayaan. Ay paano kung magabot sa puntong naraot na po mga tugang? Huli sa nakan mga may datang ginigibo. Okay lang na mag-inom basta itong nasa tama sana, ano? Minsan pati yan, nag-iirinom dyan sa kalsada. Matangang banggi na. Si mga plastik kang sitsiriya, si mga pinaggamit sa pag-irinom, babayaan na sana. Pagkaaga, lilinigan kan mga kag-upod kan haro. Di na ka mo nasupog ka yan. Dawa ka mo nag-iirinom dyan sa kalye, ipagilid lamang sa indong mga pinagkakanan o kaya pinag-inuman. Si mga patos nin sitsiriya, kung yan pulutan nindo, ikag na duman sa tamang kaagan, basurahan kan mga plastik bagong nakatiwangwang sana dyan sa kalsada. Okay lang, may libertad man ka mong mag-inom sa kalsada, tayo ang gusto nindo. Kundi ang PNP, ang mga otoridad, garo dahil na inaasikaso mga tugang, ano? 10 minutos na sana, Pompiang Jess, bago alas 10 nin na pagkaaga. Tamang-tama duman sa mga matarya nin weteng. Pompiang Jess, tayo na po nindo. Pwedeng 5 pesos, siguro na ang tinatamaan kan 5 ngunyan. Dahil ko kaya kabisado minsan nagtatayaman ako. Dahil man ang gagana. Good morning, kiraray sa gabos sa mga nag-aantabay ngunyan. Kumusta ka mo po gabos na nakatutok digdi sa RPN DCKI sa mga naka-Facebook Live, YouTube, Twitter. Pwedeng i-like, i-share, i-follow, i-subscribe sa mo yung YouTube channel. Pwede po yan indong i-search RPN DCKI Iriga. Yan po ang samuyang ko yan. Yan po ang samuyang YouTube channel. Yan. Twitter asin man ining ini pong ko yan. Ining Facebook account. O aking kaibigan na di na nadala, pagkaraan ng araw ay aking nakita.
Nagirumduman nindo so pinaghahanap ko niyan na duwang aki na medyo iba ang kulor ninda, puti, pati ang buhok puti, ang kiray ninda puti mga tugang, garo sa impormasyon, paabot mga tugang na nahilingan akis duman sa Kalabanga asin sa Tinambak. Nakadispatch naman ang mga pulis tanganing i-verify ang impormasyon na nakaabot sa PNP. Takon mapapatunayan, imbestigaran ang lalaking subuot nagkuha sa aki kung hadaw ta kinua asin magkakanigong intervention man para sa aki. Kaya ini pong pangapuda na ini, pati sa social media nagluwas na po ini mga tugang na kung say man nga tabi ang makapagtaong impormasyon sa lalaki ngayang iyan, ang pangaran Jojo Olaso, ipagtaong ipaaram tabi mga tugang sa mga magkakanigong otoridad. Garo ining nagpapahanap mataumandanin pang isnak na 10,000 pesos. Dahil kaya bistado si pagkatawo kayan. Ang mga magurang kayan kanduang aki naghahandal naman. Ini po pinagpablatter naman sa PNP. Ining duwang aking ini mga tugang na medyo kuyan ang kulor puti, si buhok puti, talagang kuyan iba man so kulor kan sa pagka-Pilipino. O siguro ang ama ka ini nagom siguro nin foreigner mga tugang. Ini po an kuyan duwang aking ining pinaghahanap abot ngunyan padagos pa man giraray na pinaghahanap kan mga otoridad mga tugang digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. O aking kaibigan na mumungay ang mata dahil lang sa usok na hindi. Oy, ang Vulcan Mayon ha, tamay nag-message sa kuya. So latest nga sir kan Vulcan Mayon. Kaso bagong alas 5 ninaga, nasa alert level number 3 pa man giraray. Halangkaw po ang aktibidad kan Vulcan Mayon. Medyo haloy ang pag baba kan laba na may labang 2.1 kilometers duman sa Miisi Gali. Asin 1.3 kilometers sa Bonga Gali, asin ang rockfall, ang pag babakan mga bato, mga tugang hali duman sa crater na Gayukan Vulcan Mayon. Nagkaigwanin 1 volcanic earthquake, 296 rockfall events, plus 7 dome collapse, pyroclastic density current events po mga tugang. Plus 2 lava front collapse, pyroclastic density current events mga tugang. An crater glow agbabanaag pa man giraray. An sulfur dioxide 595 tonelada kasod ma. Tapos 1,000 metrong taas mga tugang. Katamtaman sa naan pagsangaw na ini po talagang padagos ko niyan na hihiling pinag-obserbaran kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology kaya PHIVOLCS DOST. Sa pahinginot ni Dr. Paul Alanis po mga tugang. Ayan po ang pangyayari latest kan Vulcan Mayon duman sa probinsya kan Albay. 4 minutos na sana bago magabot ang 10 o'clock ni na pagkaaga. Nag-aantabay nyo niyan si Celeste Dorin dyan sa Hong Kong. And si Pinsan Jaime Valiente Verde Flor, thank you so much sa indo po gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Salamat ha, salamat. Gising na po kaibigan ha. Huwag kang titikim ng droga. Baka pagdating ng oras, makapagbigay yan sa iyo ng problema. Kaya gising kaibigan. Rakman kan sa indong mga magurang asin sayang kan sa indong magiging futuro.
kan sa indong magiging future, sabi nga ni, futuro, future, sa roman sa na yan. Kaya habang hoben pa, habang pinapa-eskwela kan mga magurang, mag-eskwela sana. Okay lang na numamit ka mo nin diit na arak o ano pa man, basta day lang po kamo magnamit nin droga. Baka sabihin nindo, buhay mi man ngaya ini. Kami man ngayon madara kaya. Nayo, pag abot kan oras, pag medyo may edad na, nagbabasol man giraray. Ani ba, maray pa ngaya ako nagklase kaidto. Kan ako pinagpapa-eskwela kan sa kuyang magurang. O ngunyan, taday nakapagklase, nakapag-agom. May mga aki naman. Tuloy ang ginigibo. Makulog sa hawak na magtrabaho sa construction o kung ano pa man ang mga mapagkikitaan. Mayo man problemang magtrabaho sa construction. Ta kami nga ni, kami an pamilya mi, an ama ami, karpintero, nabuhay man kami sa construction. Habang naglalapigot si magurang, pinapag-aadal ang mga aki mga tugang. Kaya minsan, maray nga ni, digdi sa syudad kan Eriga, mayo na ngunyanin ko yan, mayo na ngunyanin sinihan. Pero kaito, pag una naglaog sa eskwela, ito pala nasa laog nin sinihan. Kaya pasalamat kita na digdi sa Eriga. Pwede ka mong maglaog duman sa duwang sinihan, pero pag may sintabo, magtaga-bakal-bakal na kamunin gamit. Ano, kaya ito, grabe ano. Sa Naga, haros palibot nin sinihan. Pero ngunyan, igwa pa man, duman sa mall. May mga mall kan Naga City, igwa man nin sinihan. Yan, para duman sa mga senior citizen, sa mga nagpapariwas-diwas, nagpaparapahingalo, nagpapahali nin stress. Pero kung yan, gigibuho na po na ugali na pigpapiskwila kan magurang perming nasa laog nin sinihan. Pero ngunyan, tawara na yan, iba naman ang napagkakasibutan kan mga aki mga tugang, kan mga hobenes. Ano na pong napagkakasibutan ninda? Maglaog sa mga computer shop. Duman naman nagbababad din oras mga tugang. Dahil ko man yan gibo-gibo, magtatagasini man kayo ito. Pag mayonin klase ang mga magka-classmate, okay na yan. Nakita mo na ba ang mga bagay? Dahil man kita pwedeng pagsabihan, lalo na so panahon mo ni Engineer Chaboy na obra, na magdalan kami kan pelikulang Diego Bandido. Di ba? Kaya si Matar. Siyempre, nadadagog mo sa radyo. Kan ginibong pelikula so si Matar, Diego Bandido. Curious ka man. Yan pala nga yan, Diego Bandido. Ito pala sa iso Diego Bandido, si Lito Lapid. Senator Lito Lapid, saka si Jess Lapid Garoto. Napapa-istorya na kita digdi. Hindi, ako yan lang duman sa mga pangyayari kan mga panahon. Kaya sabi ko na nga ni, habang makusugpuan sa indong mga magurang, habang pinapag-i-eskwela ka mo, eskwela sana. Ngunyan pati, kadakol na kan mga itinataong benepisyon sa tuyang gobyerno asin iba pang mga grupo. Pasalamat po nga ni kamo mga tugang ngunyan, mga aki, mga hobenes. Kadakol na po ngunyan nagtataon inaapod na educational assistance. Dawa sa ahensya kan gobyerno, igwa na pong pinagtataong educational assistance. Pati nga ni sa politika, mga may sadirikang party list, nagtato naman in educational assistance, pero po, kuyan, katabang ang DSWD. Pero totoo yan,
ang DOST, gwapo yan in educational assistance. Kaya kung gusto nindong magtrabaho sa FEBOX, o kaya tagapaghatod nin bareta dapit sa kamugtakan nin panahon, nako. Aprobit sara na po yan nindo mga tugang tanganing pagabot kan panahon, marhayan sa indong buhay. Ang lahat ng Kung gusto nindong eskwelang Bachelor of Science in Elementary Education or Secondary Education, naabuton man po nindo kayan, teacher, di ba? Maestra. Pag nakapasar sa board exam, igwa ka pa nin civil service eligibility, nag-apply sa gobyerno. Sa primero, medyo nadidipisilan niya, kulang ngayon ang sweldo, taigwa na nin pamilya. Pero pag kamo nakapag-retire na, igwa man kamong makukuha kayan. Kaya ini po para sa mga jóvenes, ano? Kay sarap ng buhay. Tinawan lang niya ito nindoon si mga bareta bagangon yan, igwang nadadakop dahil sa illegal na droga. Mayong kaabtan talaga kaya. Karming arog na sana kaya nan mangyayari. Kaya dapat maging gising tayo sa ating buhay. Gumising tayo sa ating buhay, mga kaibigan. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Kung minsan ang mga magurang kulang po ang isinusustento sa pagpa-eskwela, di mag-isip na sana kung ano ang pwedeng malaugan. Mag-apply sa scholarship. Kadakol na po ngunyan, nag-o-officer ng scholarship program. Kadakol na po sa gobyerno, sa non-government organization. Ikaw na po nin mga educational assistance, mga tuga. Pati nga ni mga politiko, congressman, gobernador, igwa naman po sindang pinag-officer na educational assistance. Pero katabang kan DSWD. Di ba? Kaya aprobit saran po nindo mga tugang, ano. May mga eskwelahan nyo niya na nagpapa-exam na pwedeng maging scholar. Maglaog ka mo sa pagiging scholar sa rong eskwelahan. Kung mahilig man sana ka mo sa sport, sige ang basketball nindo, sige ang volleyball, pwede yan pakinabangan, maging varsity ka mo sa eskwelahan. Kaya kadakol na ganyan, ano. Ani ba nga ni, naglalaog bilang janitor, tapag kakabanggi, night classes, malog pa sa eskwelahan. Kasi nga nito, so naging director kan NBI na bago siya naging director kan NBI, naging janitor siya duman mismo sa building kan National Bureau of Investigation, mga tuga. Ay si Director Epimaco Velasco. Siya nag-aadal habang mayo pang trabaho. Taga-linig, nag-janitor duman sa building kan NBI. Nag-inguan na mag-eskwela o ngunyan siya ang naging NBI director man kan makatapos na. Kaya saro yan sa mga pwede niya itong iparumdom sa mga mga jóvenes ngunyan. Dahil po palabi kung ano-ano pa manan sa indong mga pinaggigiribo ngunyan. Igwapati ngunyan na high school pa sana, nagbi-vape na. Ito bagang vape na kuyan, garo electronic, electronic cigarette ba yun? Dahil ko kaya yan aram ta, dahil pa man ako nakanamit kaya. Igwa naman patingon yan in mga tyendahan in vape. Kung halimbawa, vape center ngaya, duman ka mo paborotubot nin asukan sa indong vape, duman sa indang kuyan, sa indang kwarto. Kaya ayan po mga tugang, ano. Medyo okay lang yan. Makasupog man kan mga nagninigosyong pigpapara komentaryuan niya. Kundi kuya na lang kamo, masid kan sa indo pong sadiri na kamo po kuyan mabuyo kan mga ginigibo po nindo. May mga tao ang vape ngunyan, yun na po ang karibay kan pagsisigarilyo. Pero igwa pa ngunyan in mga jóvenes, mga high school pa sa nangani, dinaog-daog akong magsigarilyo, ha. Nagpapabilog-bilog na kan aso paghali dyan sa iyang bibig.
Ano, teka mo magngirit dyan, ining mga OJT Midigdi. Kung may matamaan, sorry ha. Pero aram kong kamu may futuro, mga future engineer sa mo yung mga OJT Digdi, Electronics Communication Engineer. Kaya good luck sa indo, no? Mga kuyan may inidigdi, mga tul-tul na mga estudyante, yaon digdi sa mo yan, nag-OJT. Kaya gising mga kaibigan ha, para pagdating ng oras, hindi kayo pupulutin sa kangkungan. Mag-ingo sa pag-eskwela tanganing may futuro. Sabi ko nga ni, kung may panahon pa ko tana, nag-eskwela pa akong education, tanganing nagtukduman ako. Igwa kayang mga tinawanin pagkakataon na magtukdo, lalo na sa public school, minsan day man naglalaog, bihira man maglaog. Imagine yan. Tapos, nagre-receive ng sweldo sa gobyerno. Sayang baga, saka garo pang-iinsulto yan sa gobyerno, no? Pang-iinsulto yan sa tuyang mga nagbabayad nin buwis mga tuga. Kaya kadakol ngunyanin mga kadakol ngunyanin mga bagong graduar sa edukasyon o bagong pasar sa LET, apply na po kamo sa DepEd, tangani po kamong makuana sa eskwelahan, asin ribayan na nindo sa mga mahuhugak magtukdo. Ano daw yan, ano? Dahil lang ka umaanggot, ha? Sabi po kan sa tuyang listeners, anpong electronic cigarettes, buko poan na safe, chemical man po ginagamit san. Prone man po sa iba-ibang ilang sabagay kamuman migka-kanser. Ayan, pagmamakulog po yan kan sa tuyang texter mga tugang. Tama po ika na ang pagbi-vape, ano, patabi po duman sa mga may negosyo nin vape, ano, kundi in reality, real talk kita, ini pong electronic cigarettes po mga tugang. Sabi kan iba, buko po ngayon yan safe. Ninhulita chemical man po ginagamit san. Prone man po sa iba-ibang ilang. Pwedeng cancerous man po mga tugang. Garo man sa ining sigarilyo. Pag ika mahilig ng mag-sigarilyo, pun kan ika huben pa hanggang sa naggusgus ka na, sige pa ang sigarilyo mo, day mo na aririparo na may problema na sa imong lungs. Ano? May problema na sa imong lungs, kaya nga ni prone ka na sa helang. Minsan, dyan baga sigarilyo, iga po dyan yung nakakaag na warning. Kung ano-anong mga bugtak na picture mga tugang. Minsan, si bibig, day ko nasambito nata, baka may nag-i-snack man po dyan, makasupog man. Tapos, so mga second smoker na inaapod, halimbawa, si Aki, day man po para sigarilyo, pero may kataid na maurag magpabortubot kan sigarilyo, ay dakula po ang nakuko ang problema kan Aki mga tugang huli sana sa paglanghap kan aso hali duman sa nagsisigarilyo. Sa totoo lang, ako nga ni, dahil ko nagsisigarilyo, tapos igwang nagsisigarilyo, maatubang pa sa imo, ibubuga pa si aso, ngari-ngari ko nang susuntukon. Paano kung magkaigwaman kita ninhelang? Ang second smoker pati, mas delikado po mga tugang sa helang sigun sa eksperto po sa medisina. Kaya sabi, salamat sa texter niya to 7469, salamat. Sige sigarilyo tapos usok mga kausip amon nagpaparong amo yan migka-cancer saka
lang babata ka parong ka mga parasigarilyo. Yung man ang ganun, no? Tabi po, sorry po sa mga naninigarilyo, nagiging topic talang ini, ha? Dahil ko man kamo sinasabihan na dahil nakaumanigarilyo, may freedom man po kita sa tuyang buhay. Kundi ini nagiging ano talang, so iba kayang mga parasigarilyo, lalo na kung may haraning aki na dahil man nagdisigarilyo, uy, mga lalo na mga hobinis ngunyan, paguna mo, bulkan na suminabog, aso duman sa bulkan, kan sa iyang pagpaluwas nin aso sa sigarilyo. Di man po kamo maangkot, mga kaibigan, mga kabarkada ko, kung kamo na nigarilyo, okay lang, no problem. Kundi aram kong kamo professional na magsigarilyo, di man po nindo ginigibo. Pero ang iba po kaya, atang may kataid, ibubugas so aso duman sa kataid. Pero ini mga professional na manigarilyo, okay lang, may problema. Actually, kuyan man yan sa hindang sa diri, nakaka-relax. Sabi nga, nakaka-relax. Yan man po sa hindang naririparo. Na lalo na ngayon pagkatapos kinin pagkakan, magtaga si sigarilyo kaya nga bana ngayang ayahay sa pagmati. Pakakakan naninigarilyo. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Kaya sana po ining mga jóvenes, mga may puturong mga aki, sana po intindihon po nindo ini. Importante ini sa Indo, ining mga bagay pong ini. Mayo man kaming ibang iniisip, kundi para sa Indo man sana yan. Mata, may mga taong Good morning, mate June. Sabi ni classmate Sonia Pontanares, pirang dekada na tabi, Ma'am Sonia, kan kita magkaklase, Sabi man ni classmate na Jen Lisumpay na yaon dyan sa Bulacan. Good morning, mate. Sa iyong programa, correct dyan, may taong bayan ang nagpapasahod sa kanilang buwis ng mamamayang Pilipino. Thank you, salamat man kay Manay Ludi Bigeha dyan sa Agdangan, Bao, Camarines Sur. Thumbs up, salamat po, salamat. Kaya pagiramdam lang duman sa mga bagong pasado sa let, Aday po ma-desperar kon kamo po naghahalat pa nin item kung saan man po kamong eskwelahan nag-apply. Pero kaya minsan may narireparo man ako. Ngunyan kayaan kung saan ka namundag, taga saan kang lugar, duman ka man ididestino. Pero so nag-apply duman sa lugar niya, dahil lugod na ako, kundi imbes na ako, so taga ibang lugar. Kaya ayan po mga tugang sarupang problema. Salamat sa mga nag-aantabay ngunyan, Si kasamang Joey Sarsia. Nahiling ko baga. O yaon, inaabras na ako. Yaon pala si kasamang Joey Boy Sarsia. Ini haloy ko naman ining kaibanan. Kahit ito pa. Tan kami sararopa sarong AM station digdi sa Iriga City. Ka Joey Boy. Kundi anreparo ko lang garo ko yan. Anreparo ko lang sa grupo mo dahil kami inaabot. Minsan may naimbitaran saro. Pero mga amigo ko ini Kana ko nasa Legazpi pa, pero may kong duman sa opisina kan Ako Bicol Party List. Duman sa may Joey Boy, yaon pa ka mo sa Embarcadero, Yaon pa ka mo sa Embarcadero. Pero may kong yaon duman ki Ma'am Sally Luces. Mga amigo niya to yan. Good morning sa Ako Bicol Party List kay Congressman Jel Bongalon, kay Congressman Saldico. Ayan, mga boss niya to sa Ako Bicol Party List. Kaya good morning. Napabisita kaya si
si Pading Joey Sarsia. Tuloy na mention ko sa ako Bicol Party List. Okay, paabot mo na lang ha. Kinukumusta ko si Congressman Jel Bonggalan and Saldico. And sa muyang mga bossing sa ako Bicol Party List. Sige. Amigo kaya niya to yan mga tugang. Actually, kadakol man po nindang mga programang ipinagtatao sa tuyang mga kababayan. Kang panahon na primerong ratsada pa sa na kaibigan na Joey kan party list na ini talagang grabe so na ito nindang mga mga tabang sa mga Bicolano mga tugang. Problema ay tinatalik. Bako lang sa Bicolano kundi buong Pilipinas. Demo ko pagsingilon Ma'am Kyle ha. Tamay nagbisita kaya sa Moya. Ini pong lalaking ini barkada niya to. May mga anaki pati kay ni kasamang Joey Boy, mga professional naman. Dahil ko na pati mga bistado, so yung mga aki kay ni nalingaw na ako kasamang Joey. Anbay po kapalit ng sigarilyo, pinasosyal lang ang pangalan. Mga bar na ang piglulugan ka mga single ready to mingle pambihira. Baka sabi yun for curiosity sa daman ngaya ini. Sige, pero ang importante, dahil po malingawan sa obligasyon sa magurang na kamo po pinagpapaadal, mag-adal na marhay. Tinawan po kamo nin libertad kan sa indo mga magurang. Pero ribayan man po nindo. Palitan nyo ng magandang asal, magandang futuro. Importante po yan ha. 20 minutes mga tugang makalipas ang oras na alas 10 ni na pagkaaga. Aratyan, may commercial kami ni partner, may commercial pa kita partner. Sige, go ahead partner. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay
ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Okay, back to our program. 10:25 na po mga tugangan sa toyang oras ngunyan. Ay kadakol kitang mga kuyan ngunyan mga naka-Facebook Live. Thank you very much po sa Indogabos na mga naka-Facebook Live ngunyan. Salamat na maray. Sa aking puso'y pumalina. Paabutan ko man po nin good morning. Good morning po kay Maricel Roadel de los Santos, ma'am. Magandang umaga sa iyo, ma'am. Sabi niya good morning po. Yan. Si Amparo Bersa Agbay, good morning. Si Manay Nimia Lumeda. Kumusta Manay Nimia Lumeda dyan sa Barangay San Nicolas, Baaw, si Luningning Castro Sinfego. Thank you so much sa mga parantabay niya to through Facebook, YouTube, and yan, at Twitter and Facebook Live mga tugang. Watching video, sabi ni Sonia. Si Manay Amparo Bersa Agbay, good morning po. Good morning, thank you so much sa Indo po Gabos na mga nakatutok po digdi sa RPN DCKI Ngunyan. Makamit ang kanyang pag-ibig, di rin pansin ang hirap ng aking damdamin. Hanggang kailan ako magtitiis? Igwapa nin mga nagpapahabol.
May mga nagpapahabol pa mga tugang na kumustahon. Sige lang ha. At yan, babatiun ko man kamo sa loob kan sa kuyang programa digdi sa RPN DCKI. Maniwala kang tunay kitang mahal. Aberda mga tugang sa iba pa niya itong mga informasyon ngunyan na Webes. Gayon man ko pagka picture kan mayon volcano malinaw, so may zoom na camera ini, tapos may mga nagralayog na gamgam, may mga inapod na flocks of birds antang sinda po naglalayog mga tugang gayon pagka picture kay ni. Pwede yan ipadakula mo, ipakwadro mo, tapos kuyan mo, i-display sa imong harong. Berdaw ta. Salamat courtesy of the owner of this photo gayon kan pagka-picture, pwede ning i-display, i-kwadro, may mga bayong na naglalayog mga tugang duman harani sa mayon volcano. Paman palan. O baka bako manining haraning maray, kundi pinagayon kaya sa pagka-picture. Iba talaga pag may iba talaga pag may camera na pwede mong paranihon so object narin kaya ako magkakaigwanin araw kayo. Mahanap daw ako ni sponsor. Mahanap daw kita ni sponsor na kamerang pwede mong paranihon si object na garo itong aabuton mo na sanakan sa imong muro. Ganyan, pag may picture, lalo na kita nasa news content kita, importanteng mga araw kining picture kaya camera mga tugang. Anyway mga tugang, sa iba pa niya itong mga informasyon ko dyan na pagkaaga. Ay tama na madali na po kitang magpaaram digdi sa programa. 30 minutes na sana po mga tugang. Kita po mapaaram na haloy-haloy pa man. Medyo dakol pa kitang bubunoon na mga issue. Digdi sa siyudad Kaniriga. Maray na pagkaaga po sa Saindo Gabos. Sain man po kamong parte digdi sa siyudad Kaniriga. Ayun yata pala na tulong bagyo ang pwedeng maglaog sa Pilipinas mga tugang ngunya na bulan kan Hulyo. Na day po mababa sa tulong tropical cyclone ang pinaglalauman na sa weather monitoring area kan nasyon ngunyan pong bulan kan Hulyo. Ini po sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Kapag abot na kan bulan kan Hulyo mga tugang, posible po na sa pagultanan kan tulo abot ng 4 na mga bagyan malawag sa Philippine Area of Responsibility sigon ki weather specialist Benison Istareha, na posible ngayang maglandfall sa mainland Luzon o kaya Eastern Visayas ang mga bagyo. Asin mapapakusugman kaini ang southwest monsoon o kaya Doros Habagat sa may kanluran na parte kan Pilipinas mga tugang. Pero sa ngunyan, sinabi kan Pag-asa na dai linalauman ang anuman na tropical cyclone abot sa katapusan kan simanang ini. Alagad, ang habagat mga tugang padagos na magpapauran sa kadaklan na parte kan Pilipinas. Kabali na po kita digdi sa Southern Luzon, digdi sa Bicol, digdi sa Camarines Sur. Maloy abot sa katamtaman ng mga paguran, pagkitkilat, pagdaguldol,
Ini po linalawman sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Pangasinan area, huli sa weather system. Alang kauman ang posibilidad na paguran sa kadaklan na partikan Visayas, sabi ni Istareha. Duman sa may partikan Mindanao, oy, dyan sa Mindanao si Florence Cortez na taga Digdiman Samoya, dyan na nag-i-star ha. Linalauman ang paguran sa Mindanao, walagad pirang lugar arog kan General Santos City, Zamboanga City, Davao City, pwedeng makamatinin mainit asin anong gustong sabihin kini mahal lumigmig na panahon sa hapon. 32 degrees centigrade ang temperatura. Kaya palang digdi sa Duya, sa Rinconada, digdi sa Iriga, tasang digdi sa Rinconada, kasud mo, aksog kanuran. Kaya ugmahon si mga akin na nagpapara tampisaw sa mga tubig dyan sa kalsada. Pero likay po kamo ha, mga aki, mga magurang, ang sindong aki, okay lang na magkarawat sa o magtampisaw sa tubig baha. Likayan po ang leptospirosis. Ini pong mga ihi nin kino, nin babo. Delikado po, lalo na kung may open wounds ang bitis kan aki, nagpapartampisaw, nagpapara garo ginigibong swimming pool, si tubig dyan sa kalsada, ay mation. Minsan may mga udunin ayam na naka-iba dyan sa tubig. Minsan si aki pati. One time, may nahiling akong aki, nakainom. Naori pati kong nagsabi na, uy, dahi ka dyan, tamay may bomba nin ayam. Hindi tapos na. Kaya mga magurang mga aki, okay lang na magtampisaw, magkawat, at least maka-experience siya. Di duman nga ni sa may nagpabulos man duman sa kuyan kan atop me so semento nya ko dai ka magpabulos diyan taan mga yaon diyan sa taas mga udonin ikus. Ano daw ta perming pinag-udoanin upos an sa muyang atop. Sabi ko pambihira. Kaya mga aki maglikay lang ha, maglikay sa mga ihi kan kino o kayan kan babo. Ani ba pati sigan QQ kan kamot dyan sa kanal. Sigan luluntog. Okay lang yan. At least nakaka-experience siya kamo. Basta maglikay sana po. Haros aral daw. Sige na bagan uran digdi sa tuyak. Ngunyan nga ni. Kasubago. Makusog si uran digdi sa atubangan ka ni studio may. Digdi sa syudad ka ni Riga. Kundi ngunyan medyo tuninong na baga. Manuyo ng taong upang maniwala kitang mahal. Kaya linalauman na tulo hanggang sa 4 na bagyupaan na pwedeng maglaog sa Philippine Area of Responsibility mga tugang sigon po sa pag-asa. Upang makamit ang kanyang pag-ibig, di rin pansin ang hirap ng aking damdamin hanggang kailan. Grabe ning mga bareta ko niyan. Uy, si dating Presidente Digong nag-i-eksena na naman. Kailangan pa ba? Si Digong, sabi Digong, pinatanidan si Sicilian na ang Pilipinas tatargeton pag magtabang sa Amerika sa pag-atake o pag nagtabang sa Amerika sa pag-atake sa China. Nako. Wag naman, ex-President Rodrigo Roa Duterte. Binoto man kita. Ako, masabi ng totoo, ibinoto ko yan si Digong. Baka maanggot na kamo sa kuya. Tinawan daw ni dating Presidente Duterte na sinabi sa iya ni Chinese Ambassador Huang Xilian na dai salbado ang Pilipinas kun tutugutan kay ni ang Amerika na gamiton ang mga military installation kay ni sa Pilipinas
para maglansar ng agresibong aksyon kontra sa China. Kan panahon kaya ni Duterte, gusto niyan Pilipinas maging neutral lang. Digdi sa mga dambuhalang nasyon arog kan Amerika saka China. Kundi na misinterpret kaniba niya itong mga kababayan na kontra ki digong. Kaya sabi ni Duterte, ipinaabot sa sayan kan Chinese envoy sa sindang pagurulay kan nagtalikod na aldaw na maginan Pilipinas saro sa pinaka makusog na kaalyado kan China ayon magiging punteriya kun punan kan American pag-atake kontra digdi. Kaya day man lugod kamong mga darakulang nasyon day nando paggamiton an ibang saradit na nasyon na maging kuya nindo maging base nindo. Nakon kamo magkaigwanin gera irakman kan mga saradit na nasyon na tuninong sa pagbuhay. Kamo kaya an sa indong iniisip iyo ang negosyo sa armas. Kaya digdi sa bagay na ini piging ganyar an parehong gobyerno kan Pilipinas sinman Amerika na ipaaram sa namamanwa na Pilipino ang dapit sa base militar kan Amerika sa iraram kan Enhanced Defense Cooperation Agreement o kaya EDCA na aktual na tindog digdi sa Pilipinas. Dakol na pati palibot na aros naka sentro, naka atubang duman sa West Philippine Sea. Ang mga site nga kan EDCA nagdakol sa 17 na lokasyon digdi sa enterong runa kan Pilipinas mga tuga. Sinabi kay ni na Administrasyon Marcos dapat bukas para sa urulay uli sa maapektaran kay ni ang mga namamanwa na Pilipino na naatubang sarong gyera na dai ninda sa diring gibo kundi ang tensyon sa pagultanan kan Amerika, China ini pwede daang maglala. Si Duterte mga tugang dai po kay ni pinagtugutan ang EDCA kan panahon niya bilang presidente. Kaya ang Amerika kay ito medyo atubili digdi sa Pilipinas pero ngunyan garo kinugos ni President Bongbong Marcos Jr. ang Amerika. Kaya kuya na garo buyo ng nagdudupa-dupa ng Amerika sa Pilipinas. Sayang man kan boto ko kay President Marcos Jr. Sabihin ko naman sa indong totoo na binoto ko si Bongbong Marcos. Kaya ngaya tagadigdi ka sa Bicol dahil mo tinangkilik so sariling atin. Dahil man, bako man sa araw kayo. Kaya sa paagip po kan pagtato sa Amerika nin magkapirang base masisiguro asin sigurado na sa luwas ka ng saldang sa sirangan na ang mga nuclear base na ini magkakigwanan ni nuclear warheads dayman lugod dayman po lugod mangyari ini mga tugang kitang sadit na nasyon ang Pilipinas baka talaga kita maarog man ka nangyayari sa ibang nasyon mga tugang. Dayman po lugod. Di niya tinugutan taaboy iya ka Amerika. Unugibo ka mga inchik sa West Philippine Sea. Boli ka mga Pinoy. Tama po. Tama po. Ang sa tuyang texter, tama po ika. Hindi man kayang China, minsan tasadit kitang nasyon, maurag man po kayang mamboli sa mga saradit na nasyon. Grabe kaya ang Pilipino, mabuuton kayang maray. Mabuuton na maray. Dahil man daw nagurulay ang Amerika sa China, sabi ka ng Amerika, sige nga China, bulihon mo ang kaya nga mga Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Tangani ngayang mabaling ang paghiling sa muya asin palogon kami sa Pilipinas. Bako daw.
Ang Amerika sa China, sa totoo lang, mga superpower yan mga tuga. Pero ngunyan, ang Amerika, garo na dadaog na pagabot sa pagparambong kan ekonomiya kan China mga tuga. Sabi nga ni sa sarong ipinaluwas na impormasyon, ang Amerika palanda, kadakol kan utang sa China. Kaya siguro pinapailing lang kan Amerika na nakikipaglaban sinda sa China, tanganing day pumabuking na sinda dakulan utang sa China. Mga ni pala na mga mga kumpanya gabos na nagbugtak na sa China mga tugang. Kaya gabos na feel China made. Pero kumpanya man yan kan Amerika. Sa ganyan, sarong kuya na nabasa ko mga tugang. Kaya sana, ini pong gobyerno niya to, gobyerno ni President Bongbong Marcos, bago pa ng gobyerno niya, kundi gobyerno tang Pilipino. Mandahon ta sa naman si President Marcos bilang presidente. Siya po ang magiya sa tuya, dapat maghinay-hinay digdi po sa mga bagay ni mga tugang na tawanin sang 100% makapag-operar ang Amerika digdi sa Pilipinas. Kadawa pa paano sa mga nasyon na talagang may intensyon perming itututok an sa indang nuklear sa Pilipinas taigwa ngayon in base militar ang Amerika. Kundi nagkairintindihan o unahon kayan so nuclear warhead kan Amerika na nasa ibang kadagaan arog na sanakan Pilipinas. Masakit po yan. Kaya dapat man si President Bongbong Marcos saka mga advisor kay ni magtaga hinay-hinay, dai basta-basta. Kita kaya halos pirang dekada na kasurog niya to ang Amerika mga tugang. Kaya dapat mananggad digdi sa bagay na ini pag isip-isipon man kan gobyerno ni President Bongbong Marcos Jr. na dawa igwaponin EDCA palilibutan na po nin mga base na Pilipinas na nakaatubang po dyan sa West Philippine Sea. Sakit po ba ganyan Kadawa pa paano arog kan North Korea, ang Russia, arin pang mga kalaban kan Amerika. Pero ming tatargeton kayan sa mga base militar kan Amerika na nasa ibang nasyon. Kung igwanin day pagkakairintindihan na sana ang pangadyi ko day man lugod po yan mag-abot sa puntong arog kayan mga tugang. Kaya mas maray na kutana kung mayong base militar, mayo nin base militar ang China asin Amerika sa Pilipinas. Sadiring kan nasyon kan Pilipinas. Dawa pa paano mayo kitang magiging kalaban mga tugang. Kundi dawa pa paano igwang kontra sa tuya ta ika ngaya anti-Amerika. Bako man sa arog kayan. Kita pro-Pilipino na sa tuyang iisip so kapwa Pilipino so sadiring nasyon niya to na dai po kita madali kan pag-alboroto kan mga darakulang kan mga superpower na nasyon digdi sa kinaban. Sa langit. Pagkanaman sa nain duman sa nasyon sa Russia saka Ukraine. Sa totoo lang an istorya kan Ukraine ag Russia sa Roman sa nayan. Kundi kan tawan libertad an Ukraine na magsadiring gobyerno. Kinalaban na so mother unit ninda. Gusto nang magsurog sa NATO. Ngunyan, yan ang pinagkakainit mo ni Vladimir Putin. Bira ka. Sa Roman sa nakita, alagad gusto mong mag-member sa NATO. Maring niya sa imo, girahon. Yan ang nangyayari na duman. Kasi nag-istorya sa ko kayan, militar man retired, general na amigo niya to na destino duman sa may parikan Europa bilang peacekeeping force. Ang inyong awit
Dahil nga pwedeng mag-member ka sa NATO ta magkataid kita kudal sana. Mayo nga ning kudalan pag-ultanan ta. Mabugtak nin base militar ang NATO tapos nakaumang sa kataid mo. Ay salaman talaga yan. Ini man Amerika sige ang dulo-dulo. Tatawan mi kamo nin sophisticadong armas. Sa mga kalyado kan Amerika, sige ang taunin armas sa Ukraine tanganing panlaban sa pagpunteriya sa Russia. Kaya day natatapos-tapos huli sa arog kay ni mga tuga. Ang mga tao duman sa Ukraine, Russia, aros magkapamilya yan mga tuga. Kundi dahil sa gobyerno, arog na kayo nang nangyari. 14 minutos mga tugang bago mag 11 o'clock ni na pagkaaga digdi po sa laog na sa tuyang programa digdi sa Bicol Connection program digdi sa RPN DCKI 1332 sa Birikan kan sa indong mga radyo AM band kami mga tugang ha. Ang himig natin inyong awitin. Ang himig natin. Madali na po kitang magpaaram aramon tama daw ang iba pang mga impormasyon bareta mga tugang. Tapos sa kita sa bareta lokal sa bagay bareta lokal kadakol kan mga bareta lokal mga tugang. Ay grabe, mga Pinoy na nagpasiring duman po sa Saudi Arabia, stranded duman po sa Musdalifa. Sigun po sa Philippine Embassy. Iniposo ko yan. So pag pilgrim kan mga Pinoy na tugang nyatong Muslim duman po sa Saudi Arabia, duman sa Mecca. Kaya nga ni nagkaigwa kitang holiday kasudmata so pagtatapos kan pilgrimage Eid al-Adha saka so Feast of Sacrifice stranded ngunyan mga tugang duman sa Musdalifan mga Filipino pilgrims sa Mecca, Saudi Arabia. Ini sarong open area na associated po as in pinagbabaing po sa Hajj. Ini po ang sabi kan Philippine Embassy Saudi Arabia na naghihiro na sinda sa sitwasyon. Asin sa ngonya nangangapudan ini Saudi authorities kabilang ang mga Ministry of Hajj sinman Umrah asin local ambulance services para simbagan ang nasabi ng insidente. Ang manibaybang pilgrims mga tugang ina-advise na maging maging kalmado sana. Asin sunodon ang instruction kan Saudi Hajj authorities. Ayan po sigon sa imbahada. Sarong Facebook live post mga tugang sinabi ni Commissioner of the National Commission on Muslim Filipinos Yusuf Mando na stranded ang mga Pilipino pilgrims sa Musdalifa huli po sa traffic and the R remains at a standstill. Sinabi pa ni Mando na pinugulan ang sa indang service vehicle na sundoon ang mga Filipino pilgrimage makatugang asin darahon sa ibang religious site daman sa Mina sinman Jamarat parehong makukuha sa mas hababa na kabangang oras ang pagbiyahe halipo duman sa Musdalifa makatugang. Maibaman na mga nasyonalidad sa sigun Kimando ang nakamati nin kabaing na handal, may magkapirang nakakamati nin fatigue o kaya dehydrated mga tugang duman po sa nasabi ng lugar. Sabi po sa informasyon mga tugang. Kaya digdi sa bagay na ini po mga tugang, sinasabing napiritan na magpasiring sa Mina
Asin may saro asin kabangang orasan biyay para sa na personal na hilingon ang kondisyon kan mga Filipino pilgrims duman sa nasabi ng lugar. Kaya pinagmarhay na i-live siguraduhon ang sa indang mga mahal sa buhay na day po magproblema, day po ma-stress, ninulita day man po pinapabayaan asin ginigibuhan hinahanapan nin magkakanigong solusyon. Mga bagay na dapat mong makita. 8 minutes na sana po bago mag 11 o'clock ni na pagkaaga mga tugang digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Ginawa kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Abutan ko na sana nin maray na aga gabos na mga nag-aantabay ngunyan digdi sa RPN DCKI. Si Manny Pili, good afternoon. Brad June, pagimusta sa family ko siton San Juan, Bato, Camarines Sur. Francie Landong Pili, watching from Darwin, Australia. Uy, salamat kay Manny Pili. Ngayon daman sa sa Darwin, Australia. Pinapabutan niya nin pangungumusta ang sayang pamilya dyan San Juan, Bato, Camarines Sur. Si Francie Landong Pili, watching from Darwin, Australia. Thank you po, Manny Pili. Kumusta ka mo dyan? Ingat-ingat na sana po ka mo dyan sa Darwin, Australia, mga tugang. May mga barkada kita dyan sa may lakeside kan Bato. Si James Salyas pala, yaw na duman sa Cavite. Maray na pagkaaga. Si Annalisa B. Fruel, nag-aantabay man ngunyan. Salamat na maray po sa indo ha. Ako po, maluhay-luhay na po akong mapaaram. Digdi po sa laukan sa tuyang programa ngunyan. Nasa kuya na sanang pagpasalamat sa gabos na mga nagantabay. Si Jojo Marie Romero, yan, nagantabay man. Kamusta na Jojo? Diyan po sa San Nicolas, Baaw, Camarines Sur. Si Greg Barameda, Gregory Peck Barameda. Diyan po sa Nicolas, nagantabay man sa tuya. Good morning. Si Manay Belen Fajardo. Yan. Kumusta na? Kumusta na ang pag-rekorida? Pero si Manay Belen Fajardo, kandidatong punong barangay. And si Esther Gonowo ng Pungan. Yan. Sabi niya, good morning. Thank you very much po sa Indogabos. Ako po, mga tugang mapaaram na. Digdi po sa programang Bicol Connection, pang Webes na edisyon. Petsa 29, kan bulan na Hunyo 2023. Happy Pintakasi Fiesta sa mga taga dyan sa Banuan, kan Pulang Albay. Salamat na marahay, Kay June Federico dyan sa Gabon, Pulang Albay. June, pasensya na, di kita makadyan. Medyo hara-hara yun. Good morning. Si Manay Tess Ismama dyan man po sa Gabon, Pulang Albay. Si Nunong Kap, Zamora dyan sa Barangay Ubaliw. Akinigan sa kuyang ninong na si Joe Zamora. Mahal sa buhay. Dyan sa Ubaliw, Pulang Albay. Good morning sa mga yaon dyan sa Banuan kan Pulangi. Family Ronda, good morning. Happy listening na lang po sa Indogabos. And happy Pentakasi ki Jaime and Tessie Ronda and family. Si Nong Ronda and family. Happy listening. Salamat and good morning si Engineer Chabo Inaubra sa main control.
Si Engineer Abilin Dontoralio naman sa transmitter side. And Ricky Sagayap, si Tony Saison, ano sa mo yung information ngunyan. Ako po nagpapaabot nin pasasalamat sa Sendo Gabos. Bicol Connection, ini po si JB June Verdiflor. Maray na pag-aga, God bless. Love the Philippines! Papunta